Тӗп хулара ҫурт картишӗсене хӑтлӑлатаҫҫӗ. Ҫакна валли Мускав районӗнче кӑна ятарлӑ программӑпа килӗшӳллӗн 80 ытла миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Хӑш-пӗр адреспа юсав вӗҫленнӗ те ӗнтӗ, ӑҫта вара хӗрӳ ӗҫ пырать. Ҫӗнелекен лаптӑксене пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫитсе курчӗ. Афанасьев урамӗнчи тӑххӑрмӗш ҫурт картишӗнче ирех техника шавӗ тӑрать. Кунта халӗ кивӗ асфальта вистеҫҫӗ. Лаптӑка хатӗрлесе ҫитерсен икӗ сий ҫӗнни сарма пуҫлаҫҫӗ. Кунта пурӗпе 7500 тӑваткал метр проездсене тӗпрен юсамалла. Ӗҫӗсен калӑпӑшӗ 12 миллион тенкӗ. Паллах ӗнтӗ, нумай ӗҫ пулнӑ май ятарласа обществӑллӑ контроль ӗҫӗсене йӗркелесе пыратпӑр. Обществӑллӑ контроль ӗҫне хутшӑнаҫҫӗ депутатсем, нумай хваттерлӗ ҫуртсен совет ертӳҫисем. Ну, унсӑр пуҫсӑр кашни пурӑнаканран эпир пулӑшу кӗтетпӗр. Хальхинче те хастарсем пуҫтарӑнчӗҫ. Ӗҫ мӗнле пынипе, вӗсен пахалӑхӗпе паллашрӗҫ. Кунта пурӑнакансемпе тӗл пулса калаҫрӗҫ. Пур лаптӑкра ӗҫ вӗрет. Ҫулсене ҫӗнетессипе Дорекс предприятин бригади тӑрӑшать. Ушкӑнра ултӑ ҫын. Кашнин хӑйӗн тивӗҫӗ. Кунта пирӗн бордюрсем пулаҫҫӗ. Бордюр лартмашкӑн ҫӳллӗшне паратпӑр, бордюр ҫӳллӗшне. Аяла хуратпӑр эпир ҫак щебень, 600 марка пулать пирӗн. Ун ҫине пулать пирӗн 10 сантиметр бетон, и ҫавӑн ҫине ларатпӑр эпир ҫак бордюрсене. Анда ҫӳллӗ участокне пӑхсассӑн бордюрсене лартмашкӑн хатӗрлесе хунӑ эпир. Халь тепӗр пӗр ҫур сехетрен бетон илсе килмелле. Вара бетон илсе килсен лартма пуҫлатпӑр ҫак бордюрсене. Мускав районӗнче кадрсемпе обществӑлла лаптӑксене тирпей-илем кӗртесси программӑпа килӗшӳллӗн ултӑ ҫурт таврашне ҫӗнетеҫҫӗ. Афанасьев урамӗнчи чи пысӑккисенчен пӗри. Унсӑр пуҫне ҫывӑхра икӗ социаллӑ объект, шкулпа ача сачӗ вырнаҫнӑ. Ашшӗ-амӑшӗ ыйтнипе пӗлӳ ҫурчӗсем ҫумӗнчи ҫула та юсаҫҫӗ. Эпир кунта 40 ҫул пурӑнатпӑр. 40 ҫултанпа курман ҫул тунине. Пурте кашни ҫул ыйтаҫҫӗ, хӑҫан тӑваҫ, хӑҫан тӑваҫ тесе. Халь эпир питӗ кӑмӑллӑ. Работникӗсем питӗ лайӑх ӗҫлеҫҫӗ, тӑрӑшаҫҫӗ. Ремонт тума пуҫласан килте ҫуртра та вӗт-ха тусан тухать. Вара кунта мӗнле тусан тухмасть? Чӑн пек вӗт-ха вӑл. Туса пӗтернӗ хыҫҫӑн лайӑх туйӑнать пек мана. Чечекӗсене те лартатпӑр. Ҫурт картишӗсене ҫӗнетме Мускав районӗнче кӑҫал 83 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ӑҫта малтанах юсав кирлине хула ҫыннисен шухӑшне шута илсе палӑртнӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра Граждан урамӗнчи 64-мӗш, 62-мӗш ҫуртӑн пӗрремӗш корпусӗ, Элмен урамӗнчи виҫҫӗмӗш ҫурт ҫывӑхӗнчи лаптӑксене тирпейлеме тытӑнӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Виктор Степанов.